Украинада АБДЛ-чысы Дональд Трамп АБД Вашингтон. Украинада АБДЛ-чысы Дональд Трампны Володимир Зеленскийге басқы көстермесіне қабатлады. Боқта октябрінің 22-сінде Вильям Тейлорның чықышына атыф етіп Вашингтон пост хабер әтмекті. Журналистлерінің мәліматына көре Вашингтон Киевге ярдым етеджегінің әса шарты келеджек президенция лавларында Трампның ғалебе қазанмасы. Башқа шатлар кебі Тейлор шатлығына қапалы шекілді япты. Бұл мәліматны журналистлерге салонда олған демократлар білдірді. Америка Бірлесшік Дәулетлерінде бұйық сиеси дава Трампның Украина президенті Володимир Зеленскийнен телефон қонышмасындан сон башланды. Трамп Киевні Америка сайлауларына кірсетіп, оның эсас рақыбы Джо Байденве оның оғлы Хантерге қаршы тақиқат башлайжақ олғанында шеклене. Бұл себептен демократлар АБД президентінің импичмент кетешатына башлатты.